Yie zungv faaux nzengc lorqc. Faaux daaih souv jienv mbuo maanc gorngv. Faaux daaih souv jienv maanc gorngv, mv maaih gorngv hiuv mbuo maanc souv jienv naaiv. Mbuo mv nungx gorngv ndaauv. Yietc zungv souv nzengc. Yietc zungv faaux. Tov cingv oc, cingv yietc zungv faaux oc. Faaux daaih mbuo souv jienv naaiv. Souv jienv naaiv. Ok. Wuov laauv nyei longc yietc dauh oc, laauv nyei longc yietc dauh duqv tengx. Mv deix hiuv lorqc, nyaam mv gamh nziex lorqc. Gunv faaux. Ken jienv ninh faaux daaih. Zuqc ken dauh naaic. Aa laah. Fin-saeng nyaam naaic zoux duqv naaic gamh nziex fetv. Fin-saeng nyaam mv haih zuqc gamh nziex. Mbuo yiem mbu'ndongx oc. Mbaih jienv naaiv, mbaih jienv naaiv. Ok. Naaiv cuotv dienx taaih lungh hiuv mboqc oc. Mienh buatc buangv lungh ndiev. Faaux dienx ndaangc, faaux dienx ndaangc, faaux dienx ndaangc. Ok. Aengx jiex diqv dien bung oc, aengx jiex diqv dien. Wuov dorc huaax yiem mbu'ndongx, ok. Biaa dauh, ok. Dangh haaix dauh gorngv nor bun nor, bun jiex zuiz mbuo. Nanv jienv jiex zeih se mv nungx hanc cuotv oc. Gorngv haeqv lorqc, gorngv haeqv gorngv njaaux. Ok. เช็ค เช็ค เสียงพร้อมไหมเอ่ย Ok. เสียงพร้อม Tov zuov yietv mienh muoz yietc zungv oc, longx hnyouv haic. Ih hnoi yie mbuo duqv seix qiex yaac duqv seix taux ndo wuov yie mbuo nyei ndo wuov mienh muoz doic oc, ninh mbuo yiem caux norm guoqv daaih. Naaiv nor maaih caux norm guoqv daaih nyei oc, yie mbuo bun ninh mbuo gorngv waac zieqv dien mienh mbuo yaac gorngv waac mbuox dien mienh mbuo gorngv ninh mbuo yiem haaix norm dorngx daaih, ninh mbuo daaih norm wuic se weic haaix diuc fai norm wuic haaix nor tengx duqv haaix dauh la'haaix oc. Longx hnyouv haic oc, naaiv yaac benx seix qiex la'haaix. Liuz nor oix bun aav lai gorngv dien waac zieqv dien mienh muoz. Zorqv yie oc, zorqv yie mienh muoz gorx-youz dorh muoz a'hneiv haic zipv mbuo bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Lengc jeiv nyei benx lengc jeiv nyei qangx, lengc jeiv nyei ziangh hoc. Ih hitv mbuo ziux cuotv naaiv Iu-Mienh dienx taaih liuz, ih hitv mbuo yiem naaiv Taiv deic, yiem naaiv domh zuangx dorngx nyei dorngx liuz aeqv, mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv norm dorngx maaih yietc norm wuic, m'sieqv dorn wuic, yiem naaiv 29, 30, 31, yiem naaiv Taiv deic. Liuz aeqv, ih hnyangx mbuo nyei hoc-dauh nyei wuic gorngv goiv hnyouv lorz Ziouv. Hnangv nor nor, gorqv-kaeqv ih hnoi wuov gengh maaih mienh muoz camv gorx yiem ziex norm guoqv. Lengc jeiv nyei maaih haaix norm guoqv? Maaih Meiv Guoqv, Meiv Guoqv aengx maaih Zong Guoqv, kov loh daaih i laanh Zong Guoqv yaac maaih. Zong Guoqv yaac maaih, aengx maaih Laauh Guoqv, Laauh Guoqv aengx maaih, Janx-Zei aengx maaih, Taiv deic. Wow, aengx maaih diuh norm guoqv fai mv gaengh hiuv. Wuov aengx maaih hiuv daaih mangc gaax oc. Mv baac lengc jeiv a'jang mbuo gorngv wuov deix wuov yietc zungv oc, norm-norm guoqv ninh mbuo naaiv deix maaih hnangv jangx gorngv div wuov norm guoqv nyei mienh daaih souv jienv naaiv. Liuz dangh mbuo maaih maanc oc, oix jiu tong buangh ninh mbuo liuz naaic deix waac liuz bun ninh mbuo gorngv waac jiu tong, cingv mbuo fai mbuo mienh waac gorngv heuc guaan. Cingv yaac duqv, guaan yaac duqv oc. Guaan ninh mbuo daaih gan jienv dienx taaih ih muonz jiez gorn. Zeiz nyei, zeiz nyei. Guaan meih mbuo, dongh meih mbuo mv duqv bieqc wuic wuov deix hnangv nor nor, ih muonz meih mbuo oix zuqc bieqc Iu-Mienh dienx taaih ndeic, weic zuqc ninh mbuo jiez gorn wuic ninh mbuo ziux cuotv liuz aqv, maaih mienh, o, leih mv go 340 dauh mv bei. 300 lengh. 300 lengh orqc. Hnangv naaic nor dongh ninh mbuo oix bieqc daaih caux jienv bieqc naaiv norm wuic, m'sieqv dorn wuic, gengh benx lengc jeiv haic nyei, gorqv-kaeqv lengc jeiv haic nyei. Naaiv mienh muoz, meih mbuo mv dungx piatv nor, meih mbuo mv dungx piatv oc. Ih hitv yie mbuo oix jiu tong liuz gorngv waac bun naaiv deix mienh muoz oc, ninh mbuo yiem ziex norm guoqv div, yietc norm guoqv yietc norm guoqv gorngv waac jiu tong deix bun mbuo liuz aeqv, aengx cingv mbuo liuz hitv deix hmuangx. Haaix norm ziangh hoc jiez gorn nor, fin-saeng nyaam aac, dorh nyingv, haaix norm ziangh hoc jiez gorn? Siec norm lungh muonz zanc. Siec norm mbuo jiez gorn. Hnangv taux siec norm nor mbuo jiez gorn, gorngv waac jiez gorn yie haiz mv nangc longc jienv, yie haiz jiez gorn nyanc hnaangx, haaix norm ziangh hoc nyanc hnaangx. Biaa norm lengh. Biaa norm lengh nyanc hnaangx, norm ziangh hoc longc jienv jiex. Ok, hnangv naaic hnangv jangx nor mbuo gorngv gengh haiz, ih hnyangx gengh haiz a'hneiv haic orqc, weic zuqc maaih ziex norm guoqv ninh mbuo koi, ninh mbuo daaih gapv jienv juangc jienv koi m'sieqv dorn wuic. Ok, hnangv naaic nor norm ziangh hoc mbuo oix buangh deix naaiv deix mienh muoz naaic deix waac ninh mbuo. Gorngv mbuox ndaangc, gorngv yie haaix norm dorngx daaih ndaangc. Ok, jiez gorn yiem fin-saeng nyaam oc. Zorqv yie mienh muoz-doic orqc, nduov a'hneiv haic duqv daaih yiem naaiv m'sieqv dorn nyei wuic orqc. Yie mbuox heuc wuov Leiz Meih Jiem oc. Leiz Meih Jiem se yiem wuov Meiv Guoqv, se div Meiv Guoqv nyei yietc zungv orqc, se maaih Ih hnyangx se daaih 50 lengh dauh orqc, daaih caux jienv koi naaiv m'sieqv dorn nyei wuic. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh camv. Naaiv se Yauh Fuqv fin-saeng nyei m'sieqv dorn oc. Gorngv meih jiem ninh ga'eix haaix dauh lorh, hiuv niaa. Mv baac gorngv Yauh Fuqv fin-saeng nyei m'sieqv dorn, dauh dauh hiuv duqv oc. Da'nyeic dauh. Yie Leiz Nyingv Meih oc. Yie benx div naaiv Janx-Taiv Guoqv nyei m'sieqv dorn. Yie yiem Zingh Kamv nyei mienh daaih. Zingh Kamv yiem ພະເຍົາ saengv, yiem ພະເຍົາ saengv. Yiem ພະເຍົາ saengv. Taiv deix oc, Taiv deix oc, taux Janx-Zei Guoqv. Zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic, yie a'hneiv ih hnoi yie duqv daaih taux naaiv bieqc naaiv norm mienh sieqv dorn uix yiem naaiv Taiv-Guoqv. Yie gorngv mbuox mienh muoz-doic, yie naaiv mbuox se heuc Huaac oc. Yie yiem Việt Nam Guoqv daaih. Việt Nam Guoqv maaih 28 laanh daaih bieqc naaiv norm mienh sieqv dorn uix oc. Tov mienh muoz-doic yiem Việt Nam Guoqv, yiem Laauh Guoqv, yiem haaix norm guoqv mv maaih jangx hoc daaih duqv taux naaiv. Ih muonz mbuo mbenc jienv jangx hoc daaih siec norm jangx hoc bieqc dienx taaih mangc yie mbuo oc. Duqv nzomz nzoih bieqc oc. Laengz zingh zungv, yietc zungv mienh muoz-doic. Bun Huaac fin-saeng gorngv dien Janx-Zei waac, gorngv dien Janx-Zei waac. Gorngv Janx-Zei waac. Gorngv Janx-Zei waac. Vâng, xin chào tất cả các anh em con cái Chúa. Tôi rất là vui mừng. Hôm nay tôi có cơ hội đến đây để cùng dự lễ bồi linh phụ nữ ở tại Thái Lan. Đến được gặp gỡ các chị em ở Lào, ở Thái Lan, ở Mỹ và Việt Nam. Và xin nhắc các chị em, ai mà không có cơ hội đến đây được trực tiếp thì tối nay 7 giờ các chị em sẽ vào Đài Nguồn Sống tiếng Thái, sẽ cùng tham dự chương trình với chúng tôi. Rất là cảm ơn. Xin Chúa ban phước cho hết thảy các anh chị em. Laah, da'nyeic faan dangh. Meih faan, meih faan, ok, meih faan maah. Yie haih faan nyei lorqc, meih faan gorngv. Ninh gorngv, o, a'hneiv zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dauh muoz oc. A'hneiv haic oc. Ih hnyangx maaih m'sieqv dorn wuic yiem naaiv, maaih ziex norm guoqv nyei mienh yiem Meiv Guoqv, yiem Janx-Zei Guoqv, Laauh Guoqv, Taiv Guoqv. Haaix norm mienh muoz mv dungx piatv oc. Ih muonz mbuo bieqc dienx taaih daaih muangx, buangh mbuo oc, buangh wuov Iu-Mienh dienx taaih liuz gorngv buangh naaiv norm wuic oc, m'sieqv dorn wuic liuz, nqa'haav laai gorngv, Xin Chúa ban phước. Xin Chúa ban phước. Laai faan dorngc. Faan dorngc. Yie faan, yie faan gorngv daaih Taiv deic naaic la'hangx gengh kuv haic, nyanc nyei kuv haic ninh gorngv. Ok, nor gorngv faan, mangc gaax dauh faan zuqc gauh zuqc. Za'gengh ninh gorngv daaih Taiv deic nyanc hnaangx yaac kuv, nyanc lai yaac kuv, mienh muoz yaac hnamv mbuo, buangh doic naaiv haih longx hnyouv haic nor. Meih faan dorngc ni. Ok, nor laengz zingh oc, laengz zingh dauh huaax oc, duqv longc deix Janx-Zei waac duqv gorngv buangh mienh muoz. Liuz nqa'haav laai ninh gorngv Tin-Hungh ceix fuqv nor, xin Chúa ban phước nor. Xin Chúa ban phước nhé, cảm ơn nhá. Ok, nor aengx borqv jienv mingh taux Janx-Lauv oc, Janx-Lauv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ndau wuov duqv daaih yiem naaiv weic bun fin-saeng Tin-Hungh nyei fuqv fai Tin-Hungh nyei hnamv bun fin-saeng mbuo duqv koi mv norm sieqv dorn wuic oc. Laengz zingh camv-camv nyei. Ndau wuov yie mbuo, yie se ndau wuov Bienh Faam Nquenh oc. Yie diqv yiem naaiv Janx-Lauv deic luangx Nam Taa nyei. Yiem Nam Sun, Nam Sun luangx Nam Taa. Nam Sun luangx Nam Taa. Haaix norm jiu-baang, haaix norm laangz nor? Nam Sun laangz, luangx Nam Taa deic. Ok. Hnangv Lai Sui laangz. Meih gorngv junh deix. Gorngv Lai Sui laangz. Nam Sun. Nam Sun laangz. Nam Sun laangz. Nam Sun laangz, gorngv Lai Sui laangz. Hnangv nor laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Meih ngorc haic Lai Sui oc. Ok, aengx gorngv deix dien maaih weic zuqc yie mbuo mv baac oix haiz gorngv, oix hiuv gorngv wuov dauh muoc mbuo yietc nyungc oc, ninh yiem haaix ndau daaih. Laengz zingh zorqv yie mienh muoz-doic yietc zungv, ndau wuov yietc zungv daaih wuic nyei mienh, laengz zingh dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo a'hneiv laengz zingh yie mbuo duqv daaih taux naaiv wuic duqv buangh muoz-doic. Yie mbuo yiem, yie se jaaux yiem naaiv Luangh Nam Taa, Nam Sun laangz. A'hneiv duqv buangh muoz-doic yietc zungv yiem naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv. Nam Sun laangz naaic haaix norm jiu-baang lorqc? Luangh Nam Taa, Suonx Yaa. Suonx Yaa, Suonx Yaa jiu-baang. Weic zuqc yie muangx joux waac nyei. Yie mbuo se yietc zungv daaih nyei mienh se maaih 18 dauh. Yiem Suonx Yaa maaih 18 dauh. Yiem Laauh Guoqv daaih haiz gorngv camv laanh, yiem Laauh Guoqv haiz gorngv maaih 70 dauh. Ziex norm laangz. Ziex norm laangz. Yie mbuo nyei laangz naaic, mv baac haiz gorngv yiem Laauh deic nyei ziex norm laangz daaih gapv zunv maaih 70 dauh nyei dorngx. 70 lengh dauh. Wow. 72. Haiz gorngv maaih siec norm qiex ndaauv mingh zorqv ninh mbuo. Naaiv naaiv hiuv duqv nduov wuov, dongh nduov wuov fin-saeng nyaam gorngv naaiv hiuv duqv ceng fei fin-saeng naaiv hnyouv mbokv mbokv nyei mv bei lorqc. Gorqv-fiqv haic yie mv duqv caux jienv ninh daaih. Naaiv se ceng fei fin-saeng nyei m'sieqv dorn oc. Laih saeng mbungv, juangc jienv fu-sux Ziouv se longc hnyouv haic. Hnangv naaiv nor, lengc jeiv hnangv mbuo aengx naaic jienv mbungv ndongc nqaang weic zuqc maaih yiem mbungv. Ok. Mv benx nyungc, orn naaic gaax, ok. Lengc jeiv nyei, haiz naaiv norm wuic daaih lauh aqv fai liuz hnangv haaix nor mbenc hnyouv liuz hnangv nor, mbuo hnangv haaix nor yuoqc doic daaih duqv ndongc naaiv camv weic daaih naaiv norm wuic. Haiz daaih lauh aqv, mbenc hnyouv daaih lauh aqv, ndau wuov yuoqc doic daaih lauh aqv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun ziangh hoc hnangv ndau wuov fin-saeng mbuox mbuo gorngv nor, kaav-deix duqv daaih yaac aengx kaav-deix mv duqv daaih weic zuqc siou mbiauz hmeiv nyei ziangh hoc, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun ziangh hoc. Mv gunv hnangv haaix yaac caangv jienv daaih weic sieqv dorn wuic yie mbuo duqv daaih se daauh nzunc mv nzunc. Caangv jienv daaih. Mbaix mbuo bun ninh mbuo ga'kengx hiuv nyei fai? Ninh mbuo kaav-deix duqv daaih fai? Kaav-deix duqv daaih yaac kaav-deix mv duqv daaih. O, kaav-deix mv duqv daaih. Laengz zingh Tin-Hungh duqv daaih, kaav-deix mv duqv daaih yaac. Kaav-deix mv duqv daaih, yie laaic duqv kaav-deix duqv daaih. Weic zuqc nyungc, weic zuqc naaiv deix caamx yiem mbuo zuangx mbiauh, zoux mbiauh nyei mienh, mbiauh yangh nzengc deix caamx nor, ninh mbuo dengh dengh nyei gaatv mbiauh bieqc hnyouv ninh mbuo orqc. Hnangv naaiv nor, mbiauh yaac oix gaatv, Tin-Hungh yaac oix lorz, ih nyungc beqv jienv mv baac daaih lorz Tin-Hungh daaih. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh meih mbuo orqc, ginv naaiv bung liuz mv baac bun ziex dauh, ziex dauh m'sieqv dorn ninh mbuo bun nqox yiem biauv gaatv mbiauh ga'kaeqv. Liuz aeqv, ninh bun auv daaih naaiv bieqc wuic. Nzuonx mingh gorngv mbiauh gaatv mv jangx nor nzauh. Mv benx nyungc ih hnyangx ngorc hnaangx, mv benx nyungc mbuo duqv daaih zipv Tin-Hungh nyei fuqv orqc. Ok. Gorngv mbuox ceng fei fin-saeng zuqc gaatv mbiauh camv deix. Hnangv naaiv nor mbuo aengx naaic deix orqc, da'nyeic dauh. Ok. Hnangv naaiv nor, lengc jeiv nyei hnamv daaih daaih naaiv norm wuic oix duqv zipv haaix nyungc yiem naaiv norm wuic goiv hnyouv lorz Ziouv. Oix duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei orqc, bun mbuo se ndau wuov duqv haiz mbuo fin-saeng mbuo gorngv koi norm sieqv dorn wuic daaih haiz lauh aqv, mv baac se mv gaengh duqv daaih, mv baac se mv nzunc se gengh laengz zingh Tin-Hungh gengh mbenc duqv bun fin-saeng mbuo koi norm wuic bun mbuo sieqv dorn ndau wuov yietc zungv, bun mbuo yietc zungv duqv jorm hnyouv nyei mbenc jienv daaih duqv yiem naaiv gengh haiz a'hneiv haic, laengz zingh Tin-Hungh. Nqa'haav gorngv waac yuoqc fai guaan dangh jiex laauv mienh muoz mbuox ih muonz mv dungx la'kuqv orv, siec norm ziangh hoc mv deix 3 hnyangx 29, 30, 31, mv dungx mingh haaix ndau mbiauh, mv dungx gaatv aqv. Bieqc dienx taaih daaih mangc dienx taaih nduqc nyungc duqv. Hnangv lungh muonz zanc daaih gaatv mbiauh laaix laah. La'kuqv. Jangx jienv mbuo bieqc daaih yiem naaiv se jangx jienv mbuo daaih muangx fin-saeng dorh njaaux mbuo koi taux Ziouv nyei waac bun mbuo. Mv dungx jangx taux oix biauv mbuo liangx-ndeic oc. Mv dungx jangx taux oix biauv mbuo nyei yietc zungv. Ga'naaiv mbuo daaih naaiv se mbuo bungx nzengc hnyouv bun Tin-Hungh orqc. Mbuo daaih zipv Tin-Hungh nyei fuqv, zipv Tin-Hungh nyei hnamv, zipv Tin-Hungh nyei en oc. Laengz zingh. Wow, wow, maaih mbuox bun dangh oc. Ok. Laengz zingh, laengz zingh. Gorqv-kaeqv maaih hnyouv naaic dorc huaav yiem Janx-Zei deic-bung. Laai mingh gunv naaic maaih yie haiz maiv waac naaic, maiv waac naaic, la'kuotv zietc haic, la'kuotv zietc haic. Dorc huaav benx yietc dauh fin-saeng, benx yietc dauh fin-saeng hiuv duqv dorc huaav daaih lauh ndaauv haic. Liuz zinh ndaangc caux dorc huaav naaic gorngv mienh waac jiu tong gaengh bieqc hnyouv. Mv baac ih zanc nor gorngv duqv bieqc hnyouv. Ih zanc oix zuqc hoqc, oix zuqc hoqc mienh waac caux ninh aqv. Mv baac bieqc hnyouv gaengh, bieqc hnyouv gaengh deix oc, bieqc hnyouv deix aqv. Bieqc hnyouv nzengc oc, bieqc hnyouv deix hnangv. Bieqc hnyouv deix hnangv. Duqv buangh dorc huaav mbuo daaih lauh ndaauv haic, laengz zingh Tin-Hungh liuz aqv. Laengz jeiv nyei dorc huaav mbuo yiem haaix norm saengv liuz aqv, yiem huaav, gorngv deix dien gorngv yiem huaav Janx-Zei deic-bung maaih mienh sienx Tin-Hungh ndongc haaix camv fai? Jiu tong deix dien oc, mbuox mienh liuz aengx gorngv waac jiu tong mbuox mbuo yiem Janx-Zei deic-bung wuov, ih muonz mbuo mv dungx piatv oc, bieqc dienx taaih daaih buangh mbuo oc, muangx naaiv Iu-Mienh dienx taaih liuz mbuo duqv, mbuo juangc jienv koi wuic. Mv gunv mbuo yiem mbuo nyei guoqv mv duqv daaih mv baac mbuo yaac duqv bieqc daaih juangc jienv koi wuic nyei aqv. Hnangv naaic nor, dorc huaav gorngv deix dien. Gorngv waac jiu tong deix dien gorngv dorc mbuo yiem haaix norm saengv daaih liuz, mv nzunc maaih mbu'ziex dauh caux jienv koi wuic oc. Orn deix mienh gan jienv muangx ih muonz. Caux ziex yietc zungv mienh muoz-doic oc. Yie nyei mbuox se heuc Huaac. Yie yiem Bắc Sơn, Lạng Sơn saengv daaih. Yiem Bắc Sơn maaih hietc laanh, maaih hietc laanh. Gapv junv yietc junv Janx-Zei Guoqv ninh maaih 28 laanh, se gorngv yiem Lạng Sơn saengv maaih hietc laanh daaih. Laengz zingh Tin-Hungh yaac bun yie duqv maaih qangx daaih taux norm uix. Yie duqv haiz hienx gorngv naaiv maaih mienh sieqv dorn uix lauh haic aqv. Yie yaac mbenc jienv. Naaiv hnangv hoc dauh gorngv goiv hnyouv daaih lorz Ziouv, yie yaac goiv hnyouv fungx, yie nyei gong-bou yaac maaih camv, se yie dingh gong daaih yie goiv hnyouv daaih taux naaiv duqv bieqc buangh yietc zungv mienh muoz doic, mienh sieqv dorn doic yiem norm uix. Yie laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Yiem Việt Nam Guoqv naaiv maaih mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh camv nyei oc. Yiem Lạng Sơn yaac maaih, yiem Bắc Kạn saengv yaac maaih, yiem Cao Bằng saengv maaih nyei oc. Yiem Lào Cai, yiem Lai Châu, yiem Điện Biên camv haic, mv gorngv duqv hingh aqv. Se hiuv gorngv maaih mienh, mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh camv yiem Việt Nam Guoqv. Tov mienh muoz doic yaac tengx jienv daux gaux bun aengx maaih camv jienv mienh hiuv goiv hnyouv daaih lorz Ziouv oc. Yaac tov bun yietc zungv mienh muoz doic yiem Việt Nam Guoqv naaic, mbuo mv mbenc duqv ziangh hoc daaih naaiv. Tov meih mbuo dingh gong goiv hnyouv ih muonz taux 31 wuov hnoi, mbuo dingh gong daaih, mbuo bieqc dienx taaih daaih, mbuo caux jienv yie mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz doic. Maaih mbuo Janx-Zei deic-bung oc, maaih ga'lengh 28 dauh. Norm cih ndaix naaic kungx maaih Janx-Zei deix mienh haic oc. Norm cih ndaix daaih Zingh Maix, wuov Hà Nội Zingh Maix wuov. Faaux mingh kungx haiz gorngv wuov, haiz buangh mbu'ziex dauh haiz gorngv mienh waac hnangv oc. Mingh haaix bung yaac ov naaic mbuo mienh oc. Mingh haaix bung yaac mbuo mienh oc. Buangh doic yiem wuov cih ndaix, buangh doic yiem wuov cih ndaix. Ninh mbuo jorm hnyouv nyei. Mv baac gorngv zorpc jienv Janx-Lauv nor gengh yietc jaax cih ndaix nor loh. Mv zeiz aengx zorpc jienv Meiv Guoqv bung nor. I jaax. Ok, hnangv nor aengx caux Dorc Nyingv oc, fai Nyingv Mueiz fin-saeng oc, hnangv naaiv nor. Dorc Nyingv benx yietc dauh dongh jiez gorn m'sieqv dorn nyei wuic nyei mienh. Hnangv naaiv nor Dorc Nyingv yiem jiez gorn taux ih hnoi, ih hnoi naaiv norm wuic m'sieqv dorn yiem ziex norm guoqv, ziex bung ziex loc daaih taux naaiv ih hnoi Dorc Nyingv hnangv nor haiz, hnangv nor feel, hnangv nor haiz hnyouv hnangv haaix nor, ndongc haaix a'hneiv gorngv deix waac oc. Gorngv taux dongh jiez gorn da'yietv wuov nzunc taux ih norm hnoi, haiz hnyouv hnangv haaix nor nor oc. Maiv haih gorngv mbuox mbuo yiem norm lungh ndiev naaic daaih mv gaengh maaih jiex baengh orn ndongc ih norm hnoi. Weic zuqc laengz zingh Tin-Hungh maaih ziex norm guoqv liuz yaac aengx hnamv taux gorngv ga'ganh naaic maaih hnyangx-jeiv gox haic aqv. Mv maaih qaqv hnangv mienh gorngv mv maaih ziepc zangv gunv nyei mienh aqv. Nzauh taux Tin-Hungh nyei gong mv baac buatc mv norm wuic, buatc mienh hnangv gorngv maaih mienh aengx borqv jienv mingh, maaih fu'jueiv gu'nguaaz-fun mbuo ziex baan nyei mienh aengx borqv jienv mingh haiz a'hneiv haic. Naaiv gengh benx dongh wuov da'yietv haiz laengz zingh Tin-Hungh gorngv aengx oix buatc Tin-Hungh nyei gong aengx hiaangx jienv gauh camv jienv naaiv mingh wuov hingv. Naaic tov Tin-Hungh tipv qaqv yaac ceix fuqv bun laanh laanh dongh maaih buonc caengx jienv Yesu nyei mengh, Giduc hingh jiex wuov dauh Ziouv mingh wuov hingv camv jienv mingh. Tov Ziouv ceix fuqv bun laanh laanh bun norm wuic, bun mbuo bieqc daaih norm wuic bun laengz zingh ziex laanh gorngv naaiv benx daauh nzunc wuov. Naaiv se bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv mv norm wuic, mv norm gong dongh mbuo jiez gorn zoux daaih taux ih zanc se mv baeqc baeqc ndortv qaqv. Jiez gorn zoux hnamv jienv gorngv yiem naaiv mingh dieh hnoi aengx maaih ganh norm guoqv aengx gauh camv jienv faaux, maaih mienh muoz yaac camv jienv faaux, yaac aengx oix tong fienx yietc joux oc. A'jang yiem jiez gorn mv duqv gorngv, gorngv mbuo mienh muoz doic yiem ndau fatv da'luonh zuonv yiem maaih janv deic nyei mienh muoz doic oc. Mbuo mv yiem go, mbuo mangc nduov ninh mbuo nyei, mangc mienh nyei dienx taaih gorngv buatc naaic mbuo daaih duqv hingh nyei oc. Ih hnoi yaac daaih duqv hingh, njang hnoi hnangv hnoi yaac hingh nyei. Naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv bun. Se a'hneiv nyei zipv meih mbuo haaix zanc daaih yaac duqv zuov jienv meih mbuo nyei oc. Orqc, zuov jienv, mv baac benx sieqv dorn wuov deix oc. Jangx dorn mbuo mv zipv oc. Daaih nyei lorqc. Daaih nyei lorqc, jangx dorn maaih daaih nyei oc, mv zeiz bieqc wuic mv baac daaih zoux lorqc. Ndau ninh mingh caux maaih yienv gengh nzaaux camv nyei oc. Ndongc haaix nor gorngv daaih ninh zunc mbuo i dauh mingh nzaaux yienv oc. Gengh hnangv ninh mbuo nzaaux yienv nyei mienh zoqc haic. Dauh laai gorngv baac waac gan mingh. Hnangv naaic jangx dorc nyingv gorngv nor gengh yiem jiez gorn haaix norm hnyangx taux ih hnyangx dorc nyingv. 2000 zuqv liuz ih hnyangx benx 2024. 18 hnyangx. 18 hnyangx. Mv hnamv gorngv haih maaih mienh ziex norm guoqv daaih koi wuov norm wuic camv ndongc naaiv. Deix dangh mbuo oix hiuv gorngv za'gengh hiuv duqv toux naaic, hitv deix dangh dongh yie mbuo oix koi mv norm wuic nyei wuov, yie aengx oix benx maaih jauv aengx gorngv, maaih gouv maaih jauv kaav nor benx jienv norm wuic daaih ndongc naaic ndaauv. Ov, za'gengh longx hnyouv haic, nduov waac hnamv daaih mienh oix zuqc zunc jienv ih muonz dungx bun piatv. Mv dungx bun haaix dauh piatv norm ziangh hoc. Mbuo duqv haiz yie mv baac yietc dauh oix haiz haic oc. Ok, mingh taux nqa'haav laai, se benx yietc dauh dongh nduov waac yiem naaiv norm wuic dongh njaaux Ging-Sou wuov dauh oc, benx yietc fuqv fin-saeng nyaanh mingh daaih njaaux mbenc Ging-Sou, mbenc ziex nyungc oix bun mbuo duqv hiuv duqv haiz, haaix nor haih duqv hnamv Tin-Hungh camv faaux fai haaix nor haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv fai, naaiv maaih haaix nyungc dongh nduov waac oix mbuo deix, liuz hnangv gorngv mienh oix gan jienv muangx ih muonz wuov. O mienh muoz-doic aac, nduov za'gengh a'hneiv oc, duqv daaih taux norm sieqv dorn nyei wuic. Ih hnyangx nyei hoc-dauh se goiv hnyouv lorz Ziouv, za'gengh longc jienv haic oc, benx mbuo nyei ziangh maengc. Se mbuo oix zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei ziangh maengc, mbuo yiem haaix norm dorngx, mbuo nyei ziangh maengc naaic yiem haaix. Liuz mbuo oix zuqc yiem mv horpc Tin-Hungh nor, mbuo zuqc gaanv goiv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, gaanv goiv mbuo nyei ziangh maengc oix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc. Naaiv se benx dongh wuov daauh muonz oix gorngv taux oix zuqc goiv mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Liuz da'nyeic hnoi oix gorngv taux oix zuqc goiv hnyouv hlo yiem mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc oc. Mbuo nyei maengc naaic mbuo goiv hnyouv sienx liuz Tin-Hungh naaic, mbuo oix zuqc haih hlo nyei. Mv zeiz hnangv loz nor oc, mbuo zuqc hnoi-hnoi haih hlo jienv faaux, hnoi-hnoi henv, hnoi-hnoi maaih qaqv, hnoi-hnoi gan longx Tin-Hungh oc. Naaiv se benx goiv hnyouv nzuonx daaih bun mbuo lingh wuonh naaic hlo jienv faaux. Liuz nqa'haav laai hnoi oix gorngv taux zien nyei cong-mengh naaic dorh I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv se benx goiv hnyouv nzuonx daaih duqv zipv Tin-Hungh nyei qaqv, zipv Tin-Hungh nyei fuqv, zipv Tin-Hungh nyei en camv haic yiem mbuo ziangh maengc. Naaiv nor mienh muoz-doic aac, bun mbuo mv gunv yiem haaix norm dorngx oc, mbuo yiem Meiv Guoqv nor, mbuo nyei ziangh hoc benx lungh hnoi zanc oc, mbuo nyei ziangh hoc naaiv Taiv-Guoqv 7 norm lungh muonz, mv baac mbuo nyei naaic benx 2 norm lungh ndorm zanc oc. Naaiv nor tov mbuo yietc zungv mienh muoz-doic aac, lomh nzoih juangc jienv bieqc naaiv m'sieqv dorn nyei wuic oc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv bieqc naaiv wuic, yaac juangc jienv daux gaux weic norm wuic, bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh fingx mbuo nyei zungv m'sieqv dorn yiem naaiv lungh ndiev oc, yiem naaiv norm-norm guoqv, norm-norm saengv, bun Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo yietc zungv m'sieqv dorn fingx jiez daaih, jorm hnyouv jiez daaih oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh camv. Wuov jaiv diqv dien ziangh hoc oc, mv bung 7 norm nor Meiv Guoqv dingx hlaax, dingx hlaax oc. 5 norm lungh ndorm zanc. 5 norm lungh ndorm zanc. 5 norm lungh ndorm zanc. Se nziouv deix nyei mv baac mbuo aengx jiez sin daaih caux jienv oc. A'jangv haiz gorngv bun mbuo hlo jienv faaux yiem wuov sienx fim fai hlo jienv faaux yiem wuov mbuo lingh wuonh oc. Mv zeiz laaih zinh ndaangc yie haiz ziex dauh gorngv, gorngv jangx sienx Tin-Hungh, mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov haiz sin naaic jaic maiv qaqv, sienx liuz Tin-Hungh haiz hlo jienv faaux, sin hlo jienv faaux. Mv zeiz, mv zeiz hnangv naaic. Mv zeiz sin hlo hnangv aqv. Weic zuqc wuov njien-youh baengh orn qaqv nyanc. Aamen. Zeiz, zeiz. Mangc gaax hnangv ga'ndiev dauh baamv. Meih mv nor mangc daaih nor la'bieiv faaux. Ok, lengc jeiv nyei hnangv dauh fin-saeng oc, wuov fin-saeng nyaam, Meix Jiem fin-saeng. Ninh wuov naaiv dauh fin-saeng naaic ninh mv zeiz gorngv jatv hnangv mbuo gorngv waac mv lamh longc. Ninh naaic da'hnangv ninh nyei m'jangc dorn nor, yaac fuqv fin-saeng gorngv naaic, gorngv cuotv joux joux naaic kungx kungx jiem hnangv, benx jiem, mv benx la'bieiv, mv benx la'guaih tiangx. Maaih jaax-zinh eix leiz se ging gorngv Ging-Sou waac njaaux mbuo hnangv naaiv nor mv dungx piatv nyei, hnangv naaiv nor mv dungx piatv. Gorngv haaix jangx wuov Meix Jiem fin-saeng fai Meix Jiem dorn ninh duqv gorngv cuotv gorngv guaan mbuo fai mbuox mbuo gunv mbenc jienv hnyouv bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih buangh doic juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac. Wow, hnangv naaiv nor. Hnangv nor nqa'haav laai hnamv daaih mbuo ziangh hoc nzengc fai mbuo dingh nor mv dungx la'kuqv oc. Mbuo nyei wuic yiem ih muonz jiez gorn oc, ih muonz 29 jiez gorn, 7 norm ziangh hoc liuz aengx 30 wuov hnoi, ziangh hnoi hmuangx. Liuz aeqv, 31 wuov hnoi, lungh ndorm taux lungh aanx. Taux lungh aanx oc, yietc aanx mbuo nyanc baac lungh aanx liuz mbuo nyei wuic baac. Hnangv naaiv nor, wuov mienh muoz dongh meih mbuo mv duqv bieqc daaih oc, caux jienv daaih naaiv Taiv deic, daaih naaiv Meiv Janv deic, daaih naaiv mbuo domh zuangx dorngx juangc jienv bieqc koi naaiv norm wuic, meih mbuo haih juangc jienv bieqc Iu-Mienh dienx taaih liuz mbuo mv piatv, mbuo fih hnangv nyei juangc jienv gapv hnyouv yiem naaiv. aengx porv mengh Ging-Sou, doqc Ging-Sou, liuz nqa'haav aengx maaih hnangv maaih deix lengc jeiv nzung, hnangv maaih deix lengc jeiv nzung la'haaix, yiem nqa'haav zinh norm guoqv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor, ih muonz mbuo, ih hitv mbuo, mbuo caux mv deix buangh mv deix, mv baac hitv deix mbuo manc-manc maaih qangx nor, mbuo oix lorz dauh baav dongh ninh mbuo duqv muangx, duqv daaih naaiv wuic liuz, duqv muangx liuz, duqv buatc deix, mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor duqv a'hneiv njien-youh orn-lorqc fai. Hitv deix hnamv daaih mbuo manc-manc maaih qangx orqc, maaih qangx daaih buangh deix ninh mbuo. Aengx njang hnoi nqa'haav aanx naaiv hnamv daaih haaix dauh maaih zingh ginx, muangx liuz Tin-Hungh nyei waac maaih deix zingh ginx fai yiem mbuo ganh jiu-baang fai yiem mbuo ganh nyei hmuangv doic maaih deix zingh ginx, gunv binc daaih lorz yie caux lorz aqv laaix oc. Liuz njang hnoi nqa'haav aanx maaih deix ziangh hoc dongh ndau wuov hnangv gorngv, dongh wuov norm ziangh hoc dongh wuov mbenc baaux nzung nyei guanh wuov nor, deix mienh mbuo ganh mv yiem naaiv mv baac mbuo yiem ga'nyiec zoux dien zingh ginx haih yaac duqv nyei a'hneiv nyei. Nor se mbuo laengz zingh oc, laengz zingh ndau wuov benx gong nyei mienh muoz yietc zungv camv haic mbenc norm wuic se mbuo laengz zingh. Yaac mbuo yaac tov mbuo yiem naaiv biauv fai yiem wuov laangz fai yiem zuqc norm guoqv mbenc jienv hnyouv ih muonz jiez gorn haih duqv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac caux jienv buoqc zaangc yiem naaiv mbuo domh zuangx dorngx yiem naaiv Taiv deic, maiv janv wuic yiem naaiv Zingh Haiv Saengv. Ok, nor nqa'haav laai mbuo yietc zungv mbuo bye bye oc, bye bye. Mbuo bye bye mienh muoz, bye bye mienh muoz, bye bye. Ga'ndiev deix mv nungx bye bye yie mbuo oc, yie mbuo corc taux mbuo yiem nyei. Taux jienv bye bye deix lorqc. Ok, next stop. Ok. Ok.